Tarong magkupot ng lapis. Sige. Sige, lantaw. Anak, bagis. Kalantaw, bagis. Dayon, anak. Letter K. Okay, bagis. Sige, tarong magbagis. Oh. Dayon, anak, bagis. Dayon, tulo ka, pahigda. Okay. Letter A. Usa, duha, tulo. Yes. Dayon, bagis, dayong ulo, dayong ikog. Tarungan ng bagis. Ipamubo ra kupot na imong kuan. Bagis, ulo, ikog. Dayon, bagis, dayong pahigda ana anak. Okay, tarungan na yung bagis. Bagis. Dayon, tapad. Bagis. Bagis. Puro na ni papel ni mama. Okay ra. Palit ra puta. Bagis. Bagis usog. Yung tunga. Dayon, anak. Bagis. Straight. Dayong paliko. Straight. Dayon paliko. Dayon, anak. Letter A. Dayon. Nani, tapad. Ne. Dayon. 1, 2, tunga. Ani? Dayong O. O. Tapad sa A. Tapad dia. Very good. Dayong C. Ana. Dili pa kuan igo ale. Igo ra man. Hindi ani. Letter C. Hindi. Apelido. Na, kani. Suira. Letter C. Baliko ko. Dayon. Bali man na mo ha anak ko anak na. Wala na natarong na imo hahiwi. Butang ito, ito nga. Dayon. Sasan. Anak. Ani. Bagis. Sige, suhid bagis. Tapad sa A. Dayong butang tiyan, anak. Dayon. Bagis na pod. Dayong anak. Dayon. Bagis. Hindi, anak. Wala pa ay. Sunod anak mo ay. Dito nga. Mana? Tunga. Mana? Dayong bagis. Butangon ako usa. Ani bagis? Bagis, dayong tulga. Kay. Sige, ay. Tapad sa A. Dayon, N. N? Anak ng N ha. Kinsa to? N. Sige, ani. Anak na. Lantawa rin ko. Lantawa Ha? Lantawa sa rin ko. Na. Anak. Dayong anak. Dayong anak. Letter N. Ari. Diri. Dayon. Anak. Bagis. Dayon. Anak. Paangat. Very good. Kani. Letter T. Sige, tapad.
Ha? Sige, dayong anak. Babaw. Dayon. Last. Bagis, dayong ana. Ay, di ako gawin na. Sige. Dapat man. Sige. Parehaan eh. Sige, last. Igol ana ama. Oh, igo raman ani tapad. Sige. Hasa? Sige, diha tapad. Teh. Unsaon may pagbasa? Sige, kinsay ngalan nimo? Kekil. Kurt Gio, apelido? Ginti. Kajinti. Very good! Ma, tao na Sige. po. Mag-drawing taog tawo. Iyay. Sige, anak. Anak. Di ulo. Ayan, anak. Olo. Butangi og mata. Batali. Mata. Butangi og ilong. Butali. Ilong. Butangi og baba. Butali. Baba. Butangi og liog. Dayon, shoulder. Pikas, wala. Dayong, magawa sa taog t-shirt niya. Anak. Dayon, anak. Anak. Sige. Ano nagapaingon man dito sa dapli na imong tao? Ale. Yung anak. Dayong anak mutangi og bulsa. Kala na. Tong. Yes, ay butong. Butong. Na pa ni tubig? Humod na lang ito. Ang tawa na yan, tawo, oh. Basa na. Drawing. Basa na. Hindi no. Kanon. Wala ka tang sige. Mana? Parang busahin ko ah. Pila ka punuan. Basa na mo ato. Gani ha. Kanya mo ba ito? Napatid ko si. Kapunuan? Ma, basa na. Basa na. Hindi kaya ako sa... Ma, kuha. Kuha. Ang? Ako Basa na na yung kahig. Tayo marang gitrapo na din ha, oh. Ang tawa na yan sinulat. Kurt Gio Kajenti.